Республикаса лунвыв да шӧр районъясын пӧжаръяс. Кольӧм шойччан лунӧ сӧмын вӧр ыпнитліс 17-ысь. 10-ысьсӧ бикӧд лёка вӧдитчигӧн. Сосногорскын кос турун тӧла поводдяӧ сотӧм вӧсна сотчис Суворов нима уличын квайт стрӧйба. Паськыдджыка миян водзӧ мунысь сюжетын. Тайӧ Сосногорскын ӧзйылӧмлӧн колясъяс. Сотчис квайт стрӧйба. Тайӧ Сосногорскын ӧзйылӧмлӧн колясъяс. Сотчис квайт стрӧйба, би сыпъяліс 800 квадрата метр пасьта. Некод эз доймав. А тайӧ сотчӧ кос турун Пушкин уличаын. Ухтаса кусӧдчысьяс кусӧдісны куим татшӧм ӧзйылӧм. Помкаыс, дерт, морт сайын. Медся лёкыс та дырйи он тӧд, кытчӧ биыс мунас. Ландшафтные пожары — это зачастую неконтролируемые пожары, которые... Сідз шусяна ландшафтнӧй пӧжар бӧрся он вермы дӧзьӧритны, паськалӧны зэв ӧдйӧ. Воштӧмыс абу сӧмын йӧзлы, но и вӧр-валы. Дачнӧй сезон заводитчис. Ухтасаяс лӧсьӧдӧны град йӧръяс, весалӧны колян вося кос турун. Лариса Курбанова таво медводдзаысь локтіс аслас дачаӧ. Колӧ чукӧртны косьмӧм турунсӧ. Ӧти юкӧн мувердас пыдди, мӧдсӧ сотас кӧрт бӧчкаын. Бисӧ кусӧдны дась. Есть у меня эти самые баллоны. Менам эмӧсь баллонъяс, куим штук. Ковмас кӧ, пызнитам. И ваыс тані, шлангысь киськалам, ставыс лючки ладнӧ. Но спасательяс вӧзйӧны дачникъяслы не вунӧдны правилӧяс, медым некутшӧм ӧзйылӧм оз вермы лоны. Бурджык водзвыв дасьтысьны, бӧрыннас шогсьӧм пыдди. Правилӧяс колӧ и налы, кодлӧн эм огнетушитель и ваыс орччӧн. При сжигании Кос турун да материалъяс сотны колӧ стрӧйбасянь 15 метраысь не матынджык. Весалӧм зонаыс 10 метраысь не этшаджык. Сотанныд кӧ кӧрт бӧчкаын, позьӧ кык пӧв матынджык. Мед век орччӧн вӧлі кусӧдчанторъяс, сідзжӧ тӧдны пӧжарнӧйяслысь телефон номер. Бӧрыннас сотӧм местасӧ колӧ койавны ваӧн либӧ тыртны лыаӧн, кытчӧ чӧгырыс дугдас чусавны. Татшӧм кокни правилӧяс сетасны позянлун нимкодьпырысь шойччыны дачаын.